Habor pakimran ke dukaan ki alum kalong bian. Hakim hak ban sio. Sakawai ngaku akan ban biang. Pamangi kinong di madan nilai ron benta baka soka ban keren ban penbek. Mereka ni kam dek kom ban penbek. Kani kom. Penbek. Pasukwa ban penting, pasukwa ban pendon kam dak bawah. Ya gitu kita belasara kimar, ya gitu kita belasara kimar. Mukawan aja kita tengok ni. Mentang-mentang invite FIR bersama Sorka. Gitu kita masih Jai. Mangingin pini bagi dia mangingin bapak dia kaan, dia maki bapak dia kaan. Long dia madan kibat dia kaan. Long dia madan kibat dia kaan. Kasorkar kapen kenyan. Long dia madan kibat dia kaan. Kasorkar kapen kenya kaan. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpunyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka batau bha. Kam kata ika dur jengki marbam kajing mat lani ka rukam shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we kajing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.